everyone. We are a group of collectives joining today from Albania, Kosova, and a few of our friends and activists in the diaspora connecting from the UK and Italy. For this global solidarity reading, we've come together to read a few poems that have been translated into Albanian. Before we do so, I'd like to begin with Djelë mbi Palestine, a song written by Dardan Shkreli, a Kosovar Albanian pop artist in 1987. Djelë mbi Palestine, or Son Over Palestine, is voiced by a young Palestinian who has been wounded or maybe even martyred under occupation. He tries to hide his pain and grief while simultaneously longing for the protection and comfort of his mother. Through images of long nights and cradles that turn into graves, the song conveys the loss of childhood innocence, the ever-presence of death, and Palestine as a land deprived of sunlight and freedom. In the end, the artist pleads for a little bit of sun to shine over Palestine, a wish for relief, hope, and liberation upon the dispossessed. This is the English translation. Do not tell my mother how many wounds I've received. Doesn't she know the many times I've cried, my tears burning me like fire? There are nights when days arrive a little late. Light isn't free, nor is there time for longing. Death isn't difficult when you don't say goodbye. Tell my mother to send me a flower, so it stops the gun's breath, so it doesn't kill stars in the sky. In this sunless world, we left love hostage. Our cribs became our graves. A little sun over Palestine. Shkreli's Echo of Solidarity with Palestine was first released in 1987, just after the beginning of the First Intifada, the Palestinian uprising against Zionist settler colonialism. The Intifada erupted in the Jabalia refugee camp after the killing of 17-year-old Hatem el-Sisi, shot by a soldier's bullet in his heart. I can't help but wonder if it was that very bullet, the one in Hatem's heart, for which Shkreli wished upon a flower, a wish for protection and healing. The 1980s in Kosova were also marked by police brutality, mass demonstrations, and the return of young Albanian men from their military service in closed coffins, said to have died under unexplained circumstances. During a time of Yugoslav censorship, we must understand Shkreli's cry for Palestine as also a cry for the ungrieved deaths and struggle of his own people. The Palestinian author Adania Shibli, who spoke in Pristina a few months ago about her book Minor Detail, recalled how she and many Palestinians grew up learning about Kosova. From Shkreli and Shibli, we see a long lineage of mutual care, a political lineage of keeping one another in our best wishes, our solidarities, and our lessons about the world. It is a history of parallel struggles and of longing liberation for and through each other. Here today, we reject the calls of empire that urge us to abandon our historical comrades in struggle in their fight against white settler colonialism. We gather not only to honor our lineages of solidarity with Palestine, on which we build on, but to also bear witness to Palestinian stories of defeat and resilience, grief and joy, hopelessness and hope, exile and return, all at once. In contexts of violent militarization, the Palestinian feminist scholar and activist Nadera Shahluk Kevorkian describes Palestinian women as frontliners, as those who endure both the first and last waves of violence. They are daughters, sisters, wives, and mothers of guerrilla fighters, and often fighters themselves. By bringing the voices of some of these frontliners in this reading today, we hope, like her, to take note of the often unrecognized agency of the Palestinian people, women in particular, during this ongoing genocide. For the first poem, I would like to read Un biri yt, Kosov, I, your son, Kosov,
by Ali Podrimja, a Kosovar Albanian poet. When the poem was first released in 1961, it carried the name I, Your Son, Metohija. At the time, Metohija was the official name used for Kosova as a province of Serbia, and it was the only political acceptable way to refer to one's homeland. Artists who stepped outside these narrow terms of recognition were often censored and persecuted. Republished as I, Your Son, Kosovo, the poem is spoken by a devoted son who holds profound knowledge about his homeland, including its quiet desires for liberation, always on the edge of eruption. Although this poem is not directly about Palestine, Podrimja captures the urgency of an uncompromising struggle at its breaking point, much like the Palestinian struggle today. This is the poem in English and then in Albanian. I, your son, Kosov, know your silent desires. Know your dreams, your winds slept for centuries. I know your sufferings, your joys, your deaths. I know your white births, your burning aspirations. I know the blood that boils in your chest, the surf that hits you on your sleepless nights and like a volcano wishes to erupt. I know you better than anyone else, Kosov. I, your son. Unë, biri yt Kosovë, ti njoh dëshirat e heshtura, ti njoh ëndrat, erërat e fjetura me shekuj, ti njoh vuajtjet, gëzimet, vdekjet, ti njoh lindjet e bardha, caqet e tuka të kulluara, ta di gjakun që të vlën në gji, dalgën kur të rah netve të paqumta e të shpërthej dorë si vulkan. Më mirë se kushdo tjetër të njoh Kosovë. Unë, biri yt. My name is Rudina. I'm going to be reading Nana Sima. We got Mahmoud Darwish from 1965, translated by Yona Kuka. Lëngoj fort për bukën e Nana Sima, kafën e saj, prekën e saj lidhatuese, fëmëria më shfaqet. Dit pas dit, e kështu unë e qma jetën. Sepse po të vdesja, lotët e nënës do të më turpruan. Nëse rikthejem të një dit, më vendos si shall në qërpikët e tu, dorën tënde. Lëshojet mi mbuloje kockat me barë. Shënjetruar prej habave të panjullosër të tu, si mbi tokën e bekuar. Me njëtu flokësh më nashtrënga. Me fije e peni që varën nga cepi i fusanit tënd, do të mund të kthesha në një hyni, të lartësoja shpirtin tim në një hyni. Nëse vetëm pak, do të mund të prekja gjërsinë e thellë të zemrës sot. Po u riktheva të njëherë, më përdor si rrymë që ndejë sobën e kuki gatuar. Më vendos në qate si një tel robash, i shtrirë në duart e tua. I dobët jam pa lutjet e tua të përditshme, as në kam së qëndroj do të më. Jam plak, mi kthe mrapsht yjet e fëmërisë, që me to gjurmoj rrugën drejt shtëpis, të kthejem me shash shtrektar, të kthejem folse tënde që me prat. Përshëndetje të gjithëve. Unë do lexoj mjafton për mua nga Fata Tuçan, i vitit 1985. Përktheu Jeta Kaqka, lexon Jeta Kaqka. Mjafton për mua të vdes në tokën e saj, të varrosem aty, të shkrihem dhe të zhdukem në ndheun e saj, e më pas të qel si lule, dhe me mua të luaj fëmia i vendit tim. Mjafton për mua të jem e përqafuar nga toka ime, të jem kaq pranë saj si një grusht pluhuri, një gjeth e bari, një lule. Faleminderit. Burri dhe e dashura e tij që u përlan gjithë natën, Bram, e ta qëndrojnë përballë një banatorës në Ramallah për t'i blej ilaçe për dhimbje të kresë. Nga Dalja Toha. Përkthyer nga Latra Demaçi dhe lexon Vita Kasapovën. Shiko, ma tanë atje. Deti akoma shihet, edhe pse kemi 2 orë që vëzisim. Edhe pse kemi fillu ta ndjejmë ajrin e nxehtë me lagështi. Edhe pse rrobat na janë gjithë për trupe.
Në vetur, hajmë rësh e nuk flasim. Si kur nxjersa çokolante prej trupave tanë, është mënyra si qysh tash ne flasim. Si shpirtrat tanë shkëmbejnë fjalë apo mësymje. Jemi në autostrada numër 6. Unë jam në telefon për të siguru që nuk jemi në daljen e gabuar. Ti po më kërkon t'jap diçka. Dhe me kokat e njëjta që ka përcyen pikën e kontrollit, të njëjta qehre neutrale që pritën qërsa ushtari shikante letrat, kthehemi për të sodit kodrat e thata. Krejt të thata. Nuk ka asgjë që të flet për fshatrat arabe. Vërej unë dhe ti. Po hanë me kokën tënde të bukur. Edhe heshta që mbështjell vendin pas një masakre, e nuk e lëshon kur. Heshtja, që i lëpijet shkëmbimve e pemve, e lirohet nga toka si ty. Ajo heshtja e rande llojit vet, më kupton se çka du të them. E ndjen kur shkon kodrave të Ruandës apo Bosnjës. E ndjen aty për aty. Nuk e kupton as vet bash se si ndodh. Por fillon të ecësh mbrapa, sikur nuk po shkel mbi barë, por mbi pshëretimat e të vdekunve. Thu se ajo që ka shtrihet për te i drojve, nuk janë degë, për fjalët e fundit të vdekunve, që qëndrojnë drejt me sorat që ulen bito. Ata u munduan ta heqnin qafe, heshtjen, në autostrada dhe zhurmën e veturave në lëvizje. Ata u munduan me mjeshtëri të shkollnin gjithçka, e më pas hadhën në barë dorëzat e tyre të bardha. Ndjehem, thu se performoj. Thu se asgjë rreth gjërave që bëj është e vërtetë. Thu se ajo që kam vesh për fundi rrobave të mia nuk është kostumi i minutit, por një fantazm. Askush nuk mund t'ja kthej fshatrat shpatit të kodrës. Ka përfundu gjithçka përjetësisht. Kjo është një e vërtetë e palëkundshme. E kuptoj këtë gjë rrugës për në det, e një pikollim i çuditshëm më ka planë. Deti që akoma shihet. Thuse edhe ai e di është duket. Dhe vetëm gjersa që kullon prej trupave tanë na tregon se është vërtet aty. E pasi fjalët mes nesh kanë mbaru, pa e thanë me zot nalt. Bashk me zi presim të takojmë detin, gjersa dorëzat e bardha mbi kodra nga dalë rritën në lule helmi. Kujtimet janë lule, e vitit 2021 nga Mosa Apu Toha, e përkthyer prej Latrat e Maqit edhe e lexuar prej meje Elina Morita. Kujtimet janë lule, ju isim, i rrëfejmë, i shëndrojmë në vlirsha, në shfaqje teatrale, në histori. I zbukurojmë me drita, me metafora, të hirëzimeve të laramanishme, në klube të lloj-llojshme. Disa kujtime janë të poshtra, ato kanë erë të ndyrë, e lëkur të vrasht me thera. Pavarësisht sa fill të vorosen kockat, krimbi i kujtimeve të ëmbla të e qej rrugën e vet. Vuj prej një fobie të quajtur shpresë, 2019, e shkrume prej Maja Abu Al-Hayat, përkthyr edhe e lexume prej meje Pjeshka Gure. Sa herë që e një atë fjalë, mbin mend zhgënjimet që janë kry në emrin e saj. Fëmijët që s'kthehen kurr, smundjet që kurr nuk shërohen. Kujtesa që kur s'plaket. Krejt ato që shpresa i shtypin në krahët e saj, përderisa shtyp këtë më shkojnë mbi kryt të qikës ta. Të piklumet kanë veç të panjoftunën. Ajo është buka e tyne përditshme, trashëgimia vetme. Dhimbta s'ka kur fal logjike. Gjithçka e ngushëllon të piklumet, përveç pyetjeve tuja të arsyeshme. Kisha dashur kërkush mos me ik, e kërkush mos me ardh. Krejt ikjet janë një goditje mite, e çdo kthem një mushkëni e shpume. Kthimi
nga Magjit Abu Gush, përktheu Latra Demaçi, lexon Fjalë Baduma. Gruaja po i zbarriste këmbët dhe çka i kishte mbetur nga fëmijët, drejt asaj që i kishte mbetur nga shtëpia, drejt asaj që i kishte mbetur nga deti, drejt asaj që i kishte mbetur nga zemra, drejt asaj që i kishte mbetur nga zemra. Ajo ngriti dorën lehtasi, fshiu lotin që i rrillte në faqe, e buzëqeshi, kur një e bukur që takoi rrugës e pyeti: "Po pse po kthehesh?" "Për t'u jit pemën e Jasminit, për t'ju bërë hije emrave të dëshmorëve." Vdekjen e meritojmë më të mirë, shkruar nga Mossad Abu Toha në 2023, përkthyer dhe lexuar nga unë, Jetmira Allushi. Vdekjen e meritojmë më të mirë. Trupat tanë janë shpërfytyruar e përthyer që ndisur me plumba e copëza eksplozivësh. Emrat na i shqiptojnë gabim në radio e televizione. Fotografitë tona të ngjitura në muret e ndërtesave tona veniten e zbehen, mbi shkrimet në guret e varrëve na zhduken, mbuluar nga fekajet e zogjve dhe zvaranikëve. Askush nuk i ujit pemët që u bëjnë hije varrëve tona. Dielli përvëlues si kam poshtur trupat tanë që po kalben. Çka do me thonë me konë poetesh në vakt lufte. 2023, by Hind Jude, përktheu Le Krasniqi, lexon Pranvera Feri. Çka do me thonë me konë poetesh në vakt lufte. Do me thonë me kërku falje. Mi kërku falje pa fund, pamve të djegu në zi, e zogjve pa qerde, shpive trafshume, qarjeve si vi gropa në mes rrugës, fëmijeve të zbet në vdekje e para saj, dhe ftyrave të secilës nan të vrarë, apo që po vajton vrasjen. Çka do me thonë me konë e sigurt në vakt lufte? Do me thonë që të vjen mare për bushqeshën tënde, për ngrotësin tënde, për teshat e lamë, për pshërëtimat e lodhuna para gjumit, për gotën të vushën kafe plot, për gjumin e qetë, për të dashtunit hala gjallë, për ngopjen, për qasjen nuj, për ujin e pastërt, për mundësin me buni tush e për rastësin që hala i gjallë. Zot, nuk du me konë kjo poetesha në vakt lufte. This is Look and See, written and read by Amina Kaya. Look and see. I say, look around yourselves. Notice the chaos embrace in a haunted place. They say they fight for peace, the only democracy in the Middle East. We've heard it before, I sadly admit. Taking souls for a better world, carving wounds just to benefit. Death has rapped on doors too many a time, scythe in hand on an ashen horse, not of sickness or years galore, but of greed and abhor. Look and you'll see what happens in Sudan, what goes in Congo, and the soul of our soul, poor Palestine. Look and you'll see as their light dies out, as the cosmos wings above, their wings chained down, caged without a sound. Look and you'll see the shambles left behind and the scars in the deep and the bloodstained cheeks and the bloodstained cheeks, the wail of a mother who just lost her kid. We're not blind, we look and we see, we have a voice and we'll raise it to the heavens if need be. So much death, so much gore, an abundance of horrors we haven't seen before. Is there hope? Will there ever be joy? A life without humanity is not worth waiting for. Pen or sword? Realization strikes. We must roar louder than the strike of gavel, louder than the gunshots of war, louder than the commander's order which raised hell, absolute hell upon the poor, louder than the silence of money which gave way to the cruelty of war.
They've crossed boundaries not to be crossed. Only humans kill their own, this fucking world of broken bones. For where there's bloodshed, amity will never reign. But I sincerely hope once we're down low, up is the only way. Përshëndetje, unë do lexoj Lindja në okupim, viti 2025, nga Amanda Nai, përktheu Latra dhe Mashi, lexon Jeta Kashka. Unë linda djalin në Errësirë, mamia ndezi një shkrepës për të parë nëse isha qa. Djali im lindi midis dronëve e rënojave. Ja numrova gishtat qërsa muri dridhej. Ata thonë se Gaza është e pajetueshme, por ajo çka duan të thonë është se Gaza është ende gjallë. Faleminderit. Epilog për bijat që ende s'kan lind, 2025, nga Amanda Naib, e përkthyme prej Latrat e Maqit, e lexuar prej Elena Marina. Nuk do t'i dish të gjithë emrat e tyre, por ato të deshën që para se të lindshe. Ato ndryshuan terin me kujtime, të shkruajtën të ardhmen në skejet e librave të ndaluar, të ruajtën një vend në protesta, të palosën flamurin në djep. Dhe kur të tjerët thanë, Palestina nuk ekziston, ti do të qeshësh. Jo pse nuk është tragjike, por se është dëshmia, eshtrat e tu, librat e tu, fryma jote, vazhdo. Ndërto atë çka nuk mund ta shkatronin. Thuaj emrin tënd sikur të shmagji. Thuaj emrat tonë. Thank you, everyone, for reading, and to all of those who have taken their time to bear witness with us today. As we conclude, we would like to take this opportunity to align ourselves with the Palestinian Feminist Collective and join their call to stand in solidarity with all global struggles against imperialism, sexism, racism, and all intersecting forms of oppression. From our own locations, we take this space to reject the latest UN Security Council resolution on Gaza as an attempt to further imperial interests and Palestinian dispossession from their land under the guise of peace and security. We call on the leaders of Albania and Kosova to cut all ties with Israel, including all diplomatic, military, cultural, and economic relations, as well as Albania's membership in the Israel Allies Foundation. We condemn the Albania and Italy agreement maintaining the detention center in Jadr, which is part of imperial carceral regimes that render invisible and further dehumanize migrant and racialized livelihoods. We reject the UK and Kosovo migration deal on failed asylum seekers, which seeks to outsource racist border regimes to Kosovo under the guise of friendship and security. We condemn the Supreme Court decision to allow Kosovo schools to ban the hijab, reinforcing colonial feminism and unjustly imposing on Muslim women's personhood. Above all else, we affirm our solidarity with all liberation struggles in Palestine, Sudan, Congo, Lebanon, and beyond. Thank you to everyone once again. As we leave you, I invite everyone to listen to Dardan Shkreli's Djell mbi Palestinë, a reminder of our lineages of solidarity with Palestine, and a reminder that the Palestinian struggle for liberation has always lended us the language to articulate ours. As Doruntina Vinca reminded us during this solidarity reading last year, Palestine has always been a mirror. Thank you. Ka ne që di
Hi, my name is Jared Stanley. I'm a poet and teacher located in Reno, Nevada. I want to thank Ghazal, Palmanair Press, and all the organizers for putting together this global statement of solidarity with the people of Palestine and Lebanon. We are with you. I want to start this section with a reading, and then we'll hear from the poets Kathy Lynn Che, Raquel Gutierrez, Lara Mimosa Montez, Brian Tier, and Laura Weatherington. I'm going to begin with a reading from Mahmoud Darwish's In the Presence of Absence, translated by Sinan Antoon. Then I'll read one of my own poems, and then I'll end with a poem by Du Fu, translated by Wang Mei from her collection of translations In the Same Light. This is Darwish. Cry, my friend, so that I know you are alive. Ask me to lie to you. I'm alive like you, a survivor of an accident of life of which death reminds us. So we live it with joy as if we were on our way to a picnic. Death forgets us, so we live through it as if it were an endless invasion. I am like you on this threshold. I cry out to know that I am alive.
but you don't cry out as I do, so I may know that you are alive. My address has gone on for too long, and you've not risen. I must stop now to take up the tasks death dictates and extend condolences to those who have died in these hours, and to take up the task life dictates and offer congratulations to those who are born in these hours. The cry is the same cry at the two gates, entrance and exit. As for nothingness, it limits itself to eloquent threats from afar. From afar, the poems come. I resemble you, yet I do not become you. I become you, yet I do not resemble you. And this poem is called Water in the Desert. Things happen even here, hours from the outskirts of a voice. Some of us, it takes a while to notice the water's sweetness when we find some. A fine sand lines the bottom of a warm pool. Steam collects in the navel, spills down the inside of a leg. The air on the tip of a dove's wing slaps, and all the sanity wells up from the earth, so we rest on its dirt, evaporate into clouds, and are glad. It rains for a minute, and the shrub lets out its sly, formal smells. You put an eye down into the water, sweet and gray, warm inside the earth, blurred laughter whistling on the edge of a dusted vision. The knife grass whistles too, and the water blurs through a crack in the source. One more tiny noise off in the bushes, a giggle and bray in time. Quiet now, quiet, quiet, look, a pool. Let's spread a wobbling memory over it, a world it always hurts to fill with warnings and inscriptions, dissonant, competent flashes, cloud with a poison gust at the tip, the stone, the human sweat. Snoopy's face spray painted on a rock. Easy now, careful, careful. The sky changes at the spring's source, takes on the color of a hummingbird's chin, pulls my human half down into the earth's occasion and poise, up to my shoulders in this sane heat, sweet on the skin, stinks on the nose, gravity and wind, center and ground, laughter, the closest touching form, ripples across the edge. The whole self in this water washes off the ineluctable and supple bitterness of alkali dust, in secret over here, hours from the outskirts. A mountain droops upside down on the surface of the pool, a bit more distant, thirsty, laughing quietly. Careful now, careful, careful. And finally, Dufu, in a translation from Wang Mei. Visiting the poet Sang Yue's abode. With the shivers of autumn, I come to feel your grief. Gallant scholar, rare one, gracious, even as you fall from grace, my lost guide, debonair teacher, across the dynasties, I weep over you and your verse. The same desolation, ill success the same, never mind the other differences. Your former dwelling by the mountain stream still redounds to the cadence of a poet. Do the clouds and rains of these wild terrains visit your dreams? The palace of Chu has all but disappeared. The boatman raised a finger on passing, uncertain. Where now? There was. Yeah. And Simona's gonna be a video, just so you know, and then they're just gonna pull you in and then just be ready to read.
Okay. Marcel, go ahead. You're now live. You can go ahead and start reading. You have. Oh, yeah. Yeah. We're going to give them just another second.